Temeim Delhi Ao Baptist Church arogobertem, aser alima tesem balala nungi iba online tekülem sentep atenertem, küm tasen salem nenok ajak dangi abener. Tsüngrem temeim ya teti tatemaka, anungji asenoki küm tasen ka nung ajemokdang, Tsüngrem tenüngsanga pa külemdi ta ayongzüker. Ni asenok den Tenüngsang Ken 66 tekong 8 nungi 13 tashi yamai azünger. Asen Tsüngrem moajang, O nüburtem, pa nüngsangba olaji angashidakjang, shibai akümlir lima nung asenok lidaktsür, aser asen tetsüng memetsüdaktsür, kechiaser nai onok tendangogo, O Tsüngrem, taribi tendangba ama nai onok tendangogo. Nai onok sang nung pudaktsü, aser onok teperem nung ko taret penloktsü, onok kolak ma nung nisungtem nem ajemshidaktsür, onoki mi aser tzü ajanga ao, saka nai onok takar linük kati aniok. Ni tarongba tenla ne kidangi bener arutsü, ni ne nem kü tenangzükba agütsütsü. Ibai Tsüngrem o lir. Asenok den sarasademdi. Tematiba kodaker ozü tianglusang Tsüngrem, ne temeim taochi tulu atema Kibuba onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba, tsüngkümtem, mongputem, aser anogotem, itatem, kümtem ajak terentsüna aotsüsa nai yanglu aser Kibuba nai lateta yutsüba ama, Kibuba küm ka sia küm ka tasen ka arua ta onok aor. Taküma Kibuba iba küm 2021, Kibuba iba anogo mezüngbuba January 1 anogo onoki ngutettsüsa nai mapang tajung moatsü nungji Oba ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibur Tsüngrem, onoki reprangdangra bangla, 2020 küm ya onok asoshi mepen mesü aser timtem tushi, kanga dang Kibuba onok alima meimchir aser tongtibangsa ozü arogobur onok atema kanga dang Kibuba kanga dang petakpera ka liasü. Saka Kibuba ne taochiyong, ozü arogobur shinga kibong nunga, shinga taküm nunga, asü ama mali. Mesüra bangla Kibuba mokoktettsüsa hospital balala nung munga timtema aliba shinga mali nai kümzüka aru. O Tsüngrem, item ajak asoshi onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba kodaker Tsüngrem, tanü iba anogo, 2021 mezüngbuba anogo, onok ajak ibai pelateba arishi tajung nung nai moatsü nungji tenüngsang tulu agütsür. Tanü iba anogo ya Kibuba taküm Tsüngrem kibong aika nung, taküm aika nung, Kibuba kar timtem, kar tushi, mesüra karbo Kibuba iba anogo manguteti, iba nungi, iba lima nungi asü pilai oa toker Kibuba taküm Tsüngrem, kinungra tianutem shisa bulua mulungzür pa aliba kibongtem alitsü. O Tsüngrem, onoki parnok atema sarasademtsür. Kar danga timtema hospital balala nung taneptsü kina, mesüra pei kidang mejanga Kibuba timtema lir bangla, O Tsüngrem, onoki parnok atema taneptsü meshia sarasademtsür. Ne taochiba, ne taneptsüba teka nai parnok dangi yoka nai anepjang, taochi tesenba agüjang ta sarasademer. Kibuba kodaker Tsüngrem, iba 2021 ya, tongtibangsa ozü TABC arogobur onok ajak asoshi Kibuba temoatsüba küm ka südakjang mano ta Oba onoki ne dang mepir. Na nungi temoatsü jazüker, na nungi taochi jazüker, onoki inyakba ajak nung nai azüker okajang ni ta Kibuba ne dang mepir. Kibuba kodaker Tsüngrem, ne taochi tulu atema, nai ne nüburti kodang ne dang mepetir, nai kodanga Kibuba semelangtsü mali nungji onoki tamang nung Kibuba nai oba 2021 ya anitsü ta Kibuba tepela nung ne dang tamang nung Kibuba süba anogo ya onoki tenzükti ta ne dang sarasademer. Tongtibangsa tanü iba anogo nung Kibuba pei kibong nung, taküm nung, kecha taküm nung Kibuba taküm nai moatsüba nungi, küm tasen tenüng nung tepela tenla bena arua lir, Kibuba ibaji nai meshitetjang, nai parnok taküm nai moajang, koma nai moatsü imaji parnok agütsübo imaji ano tarutsü nunga ano Kibuba nai tali, nai parnok nem temoatsü agüjang ni ta sarasademer. Tanü iba anogo tulu nung Kibuba iba tekülem nung, nelar ajanga Kibuba taküm den koba o onok dangi Tsüngrem taküm o sayutsüba lir, nai la taküm bendanga agiang, Kibuba taküm Tsüngrem onok ajak asoshi nai la balaka bendanga agüja agiang, aser Kibuba taküm Tsüngrem lai jembiba masü, lai bilemba masü, saka ne o taküm o onok ajak asoshi südakjang aser ibaji onok ajak temoatsü ngutettsü nai la taküm balaka amshiang ni ta sarasademer. Kibuba iba tekülem tenzüker madam tashi, Kibuba na nungi temoatsü meshia, aser taochi meshia, aser leniba meshia sarasademer, saka nai koda mulung ayimjangsa. Amen. At the outset, on behalf of my family, I bring a very happy and blessed New Year greetings to all of you joining in the very first worship service for the year 2021. The past 2020 has caused a lot of unforeseen problems and difficulties and the many new normals that we are having to accept as our reality. Who would have thought that such a small virus, unseen to the naked eye, could cause the entire world to come to a standstill? This pandemic, in fact, reminds us to be humble and to keep God as our priority. No matter how rich, how powerful, and how successful we are, we are not immune to this virus. It reminds us of the Bible verse, "And these are but the outer fringe of his works. How faint the whisper we hear of him. Who then can understand the thunder of his power?" Job chapter 26, verse 14. Indeed, God's power and grace is revealed amid every angry outburst of the COVID-19, as we acknowledge that we are still alive and we have enough for each day. This great, omnipotent, omniscient, and omnipresent God still has us in the palm of his hand. So, beloved brothers and sisters, and blessed members of Delhi Ao Baptist Church, let us start 2021 on that positive note. We are here and we have the whole year to do things right. We have been handed a new blank page on which we have 365 days to do what needs to be done. For some people, the year may have ended with troubles, heartaches, and many other problems. But regardless of the situation, the new year has arrived for all of us. It has brought along with it new hopes, expectations, and opportunities. We cannot change what has happened, but it's never too late to have a new beginning and to move on with the precious lessons of the past. Life is tough, but like there is sunrise after every sunset, tough times will pass too. This new year has allowed everyone a fresh start. So on this New Year day, let's take a moment alone or even with family to list down all the good things the past year has given us, and also a list of all the things we want to achieve in the new year. As for my family, on the first day of 2020, my wife had made me and the kids to list things we are grateful for in 2019 and goals we want to pray for in the new year 2020. I had listed four things. Number one, good health. Number two, spiritual growth. Number three, to be a more controlled father and husband. Number four, professional growth. When I see myself today, I'm still a work in progress. I have achieved a happy 50% of my target. But beyond that, I can see that God honored my prayers and gave me beyond what I asked and expected. If God can do so many good things and allow me and my family to taste His faithfulness, then He is for sure doing so many good things for the rest of you all as well. We just need to pause and reflect and present our wishes and prayers for the new year, and He will be with us right through every step, every road, every struggle and mountain. Pandemics may come and go, the world may change from white to black, but our Almighty God will always be with us through it all. Traditionally, New Year is a time to make resolutions. So this new year, as we make new resolutions, let us set plans and pen down our goals on paper, as it helps us to stay focused. All resolutions aim to better oneself and achieve more success. One day at a time, we can try setting small, attainable goals so that we can taste our first victory. And let's believe in ourselves that we can. Former President of the United States, Barack Obama, used to reiterate, "Yes, we can." And probably that's one reason why he could achieve many milestones in his life, both personal and professional. So likewise, let us all tell ourselves, "Yes, we can," and perhaps that is one step that will take us closer to many "I cans." 2021 may or may not give us a COVID-free life, but let us be assured that God will watch over us still. The 2020 and its unexpected havoc has taken approx 18 million lives across the world and counting. But is it not truly a big testimony of God's faithfulness that in this congregation of the DABC community, there has been no COVID deaths in any family so far? So on that note, I leave you all with a Bible verse, which is one of my all-time favorite. In fact, it has been my strength this entire 2020, particularly as I am a frontline worker who deals with patients each day. God has been very faithful in protecting me and my family. I hope and pray that it blesses you all. Psalms chapter 91, verse 1 to 7. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. You will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near to you. Hallelujah. Praise God. May God bless us all. Tanü agüja aliba lai, Mezüng Putibuyang, tapu 4, tekong 9 nungi 10 tashi ni yamai azünger. Yabeshi pa atianutem dang nungi tali tushia liasü, aser pa tetsü pa tenüng Yabes ta aja. Kechiaser pa südangla kanga kangshia liasü. Yabesi Israel Tsüngrem dang ja ashi, O, nai ni moajang, aser kü litsü olushidakjang ma. Aser ne ket kü den liang ma, aser ni mejashitsüsa nai ni timtem nungi sodang ma. Aser pai, kechi asüngdang Tsüngremi mela, iba ya Tsüngrem o lir. Khrista nung temeim sanüker Reverend Doctor Alemrenba, arogo nung tenzükertem, aser iba tekülem nung tena lirtem ajak dangi Yisu Khrista tenüng nung temeim salem aser küm tasen salem maneni abener. Asenok den Mezüng Putibuyang 4 tokong 9 nungi 10 tashi nung ajemdaker, ne litsü olushiang ta asüba nung jembitsü. Litsü, boundary ta asüba ya Hebrew oshi nung geographical location mesüra boundary ka iba dang ya kisüng mashir, saka sa nisung ka taküm jakla yimyatem aser nisung ka tangar den sobaliba tesendaktep ayuba item ajak dang ya litsü ta nungji include aser. Aser olushiba tetezüji nükjidong ka atongtsü asoshi rena tejakleni tuluba küma olushiba ta angashir. Aser Mezüng Putibuyang 4:9 nungjagi 10 tashi nungji asenoki Yabesi Tsüngrem dang pa litsü olushidakjang ta sarasademba ka angutsü. Yabes ta asüba tetezü ya timtem, tekangshi ta lir. Aser iba ya tetsü pa nem tenüng agütsüba. Kechiba ta süra tetsü nusütsü mapang timtema asüba tamaitsü ka lir. Yabesi sarasadembaji Tsüngrem nai ni moajang, nai kü nem tashi tasen agüjang, nai wazüka kümzüka yujang, aser pa tenüng tetezü koba timtem ta lir, iba timtem nungjagi pa salajang ta sarasademba ka. Aser pai meteta liasü, alishi akümli nendakba temoatsütem, aser tanela temoatsüji Tsüngrem nungi dang angutsü ta pa tamang. Anungji pai ibaji meshia sarasadem. Aser Tsüngremi pa moatsü, par atianu dak tali pa tematiba jenjang nung ajungket. Iba küm asenok mera tasen ka ajemoka aodang, Tsüngrem o jagi asenok nem tenangzükba ka agütsübaji, Tsüngrem tashi ain nung asenok temoatsü nung alitsüba pai koka lir, renemja lir ta asenoki angateter. Yabes taküm koma melenshitsü, yamaji asenok taküm ya Tsüngremi melenshitettsü aser Tsüngremi koba nükjidong yur iba alima yok, ibaji temoatsü nung aser asen litsüji olushia aotsübaji Tsüngrem dak tashi ain lir, pai koka lir, pai moatsütettsü koka lir ta Laishiba jagi jangjar. Tanü asenok kechi koma la litsü nung olushitsüla, iba ya ni anasü nung bener aruner. Mezüng nung kechi jenjang nung lidir liaka, tamang nung manokshir tamang tir ka küma amangtetba tamang litsü olushitsüba indang ajungshiner. Yabes ashiba ama pa tetezüji tekangshi timtem. Aser meimchir agi shisadang nungbo timtem tekangshi nung ainba taküm kaji temoatsü nung taonga tejakleni aotsübaji satema ka masü amai asenoki bilemer. Saka sa Yabesibo Tsüngrem dak tamang ayu. Tsüngremibo pa moatsütsü, pai par atianu dak nungi pa tamangji tuluba ka liasü. Pai Tsüngrem den tesendaktep ayu aser Tsüngremi pa len anitsü, Tsüngremi mulungba ama pa alitsü ta pai nükjidong ka ayu. Pai Tsüngremer temoatsü meshi Tsüngrem nem pa wazüka kümzüka yujang ta pai ashi. Kechiba ta süra pai meteta lir, geographical boundary süshia internal, interpersonal, mesüra personal boundary litsü olushitsüba tashi ainjibo Tsüngrem ket nung lir ta pai angatet. Aser iba jagi sayur Jabez ya kanga dang tasü ait tamang tir ka. Takümküm asenok 2021 lenmang nung jajadang trials, refinement, failures, item ajakji ajurutsü. Aser iba mapang Tsüngrem dak tamang ka tera yanga melirar bangla, asenok item hardship tem refined asüba asen taküm nung ajangshidang, asenok Tsüngrem o nung tera yanga melirar bangla, asenok tamang nung lulatsü. Tsüngrem sendoktsü mesüra asenoki Tsüngrem ashioktsüba mapang ajurutsü. Anungji asenok meratasen ka tamang nung ayamusüdi ta ajungshir. Abraham, asenoki Genesis 15:5 nungji angutsü, Tsüngremi pa dang par semchir semnurji stars ama azükarua temoatsü nung rendaktsütsü ta tenangzükba agütsü. Iba mapang Sarah dena tantsür tambur lusütsü mapang siya toker tanur maka. Saka Tsüngremi ashia asünung Tsüngremi moatsütsü ta tamang ka, tasüita tamang tir ka ama parnoki pai iba nungji amangtet. Kodang Sarai tanur to aso, Isaac to ano Tsüngremi tenlatsü asoshi Abraham dang ashi. Koma Tsüngremer chir, ajaso chir, alima asoshi bendanga agütsü. Iba kasa nature to emulate asütsüba Abraham dang ashi. Saka sa Abrahami meimchir tashi nungbaji kanga dang tashi. Pei shimang nui akümba tanur ka, aser iba Isaac aliba yongangba tebu ka ta asübaji tali jangjar. Pa dak nui semchir senur jakzüktsü ta shir saka tanurji bendanga tenlang ta asür asünung tamang mesamai pai Tsüngrem tashi anga. Tatemang nung Tsüngremi last moment nung Isaac taküm kümzük. Aser Tsüngremi Abraham moatsü. Iba tamang tendangba ajanga dang pa qualified aküm. Kin aika indang tebu kümdaktsü. Tanü kasaji asen taküm nung mera tasen ka tamang nung aotsü ta aser tenzükdang, tatidang mamangtettsüsa mapang tensai bena arutsütsü akok. Mesüra asen taküm tarutsü asoshi bilemdang mamangteti tsübua koda asütsü ta doubt asütsü akok. Saka sa iba tamang, Tsüngrem dak tera yanga aliba tamang, iba jagi asenok nem inner strength ka agütsütsü, aser iba jagi dang asenok tejakleni watettsü. Aser asen dak tamang jungji ali nung dang, asen taküm nung tanela nung maintsü asoshi, khuret balala agi sübangdang, aji ajangtsüba tashi tasenji Tsüngrem dak tamang akaba iba jagi dang akoktsü. Doubt ya tamang agi dang samatettsü koka lir. Anungji, koba makoktsü iba tensa yabo, iba situation yabo ta asenoki bilemer, iba ya Tsüngrem dak tamang akaba ajanga dang koktettsü. Aser asenok kodanga tamakoker rongnungji masütsü Tsüngrem dak tamang yura bangla. Anungji asenok tamang nung akangshidi. Tanabuba nung asenok koba litsü nung olushitsü ta aser asenok indang mindset, mulungsentsü nung olushitsüba ajungshiner. Cambridge Dictionary nung mindset ta asüba ya asenoki bilemba, shisadangba item dang ya ashir. Aser iba mindset ya nisung taküm ka tejakleni aotsüba, aser maparen nung takok angutsüba nungji iba mulungsentsü ya kanga tongtibang ka lir. Yabes ta asüba tetezü ya sorrow, pain, timtem ta liasü. Saka sa pa iba mindset nung pa mali, aser iba taküm ka pai mali, pai mera tasen ka broad mindset nung pa tenzük. Par mapang nung Yihuda nungeratema ali ya kanga dang tongtibang, ali nungji parnok indang tetsü tebu otsü sobalibatem, aser parnok teraji ali nung jagi tenzüker. Aser iba ali ya dang parnok chirnurtem asoshi teimla ka lir. Aser iba alia Tsüngremi parnok nem tenangzükba lima ka agütsütsü ta nangzüka aliba ka lir. Anungji ali nungji Tsüngrema sendaktepa lir parnok asoshi. Anungji Yabezi kü litsü olushi jang ta asübaji selfish minded ka nung asüngdangba masü. Aser iba ali litsü temoatsü meshiba ya ali rongsen temoatsü meshiba dang masü saka Jabezi Tsüngremer yimli tuluba nung rena aotsü asoshi, Tsüngrem sentsüwangshi, tanela wadang inyaktsü asoshi temoatsü meshiba ka lir. Pai indang mindset ya tulu liasü. Iba mesük tanü asenok taküm, asen chirnur semchi sünur tarutsü nükla asoshi, Tsüngrem yimli, Tsüngrem sentsüwangshi pa kuli asütsü asoshi, tanü asenok mindset ya lapoktsüla, broad asütsüla. Mindset, The New Psychology of Success ta aser Carol Dweck, lai ya Professor of Psychology at Stanford University, lai yamai shia lir. Asenok meimchir mindset ya ana lir. Kaji fixed mindset, aser kaji growth mindset. Aser shirnok fixed sa mindset ka lir. Item yagi ni kechi metet ibaji dang ni handle sütet aser ni iba dak alia maotsü na. Pei kechi nung satok satoka lir ibaji toktsür tejakleni maor ta aser. Aser item fixed mulung sentsü alirtem jagi takok anguba sürüt odangbaji grades, mesüra titles, mesüra numbers item jagi sürüt odanger. Aser item yagi ni kechi metet ni iba nungji alitsü ta asüba tangatetba nung alir, timtem khuret arudang lula adoker, tangari metongshitsüba magizüktetera ta aser. Aser shirnok growth mindset alir, item ya parnok taküm nung tashi ita taokba len aotsü asoshiji meranga inyak nungdang, commitment ka ali nungdang, aser tangar nung agi metongshitsübaji ali nungdang parnok ano tejakleni aotsü ta parnokibo agizüker. Aser growth mindset alirtemi timtem khuret ya agizükteter, parnoki tangar tao anguba jagi parnok inspired sa inspiration ka angur, aser parnok yagi tangar nema tajung lenmang nung, tangatetba nung melenshitsür aser tangar nung agia melenshitsübaji agizükteter. Satya Nadella, Indian American business executives, aser pa ya CEO of Microsoft lir since 2014. Aser pai pa mapa nung ajemoker pai aodang ajitetba ka yamai shia lir. Tasen ideas, values, innovations item ya amshia aotsü melena temaba jenjang nung tashi alirtemi melenzüka liasü. Aser aru külemi longjemer maparen nung takok ngua aotsü melena inner politics, tulung nung politics aliba ajanga iba jagi mapatem ajak nung melena parnok jagi replace ser liasü. Saka saba kodang CEO Microsoft indang leadership nung pa inyaka ao, idangji pai temelenshi tulu Microsoft maparen nung bener aru. Aser pai market value jia $1 trillion exit sa atu. Aikati iba jenjang metongteter. Aser pa tama ajemoka inyakdangbo iba market value ji $300 billion dang liasü ta aser. Aser kechi koda ser pai yamaji exit sa takok ngua Microsoft maparen nung ao as a CEO ta asüra pa growth mindset ka pai adopt asü. Aser iba jagi sayur nisung taküm ka rena maparen ajak nung aotsüba nungji mindset ya mulungsentsü ya kanga tongtibang. Aiben asenoki asenok friend circle nung mesüra asenok perspectives mesüra beliefs nung narrow küma aotsüsa tendency arur. Anungji asenoki Tsüngrem dang sarasademdi, Kibuba Tsüngrem, nai kü kibong mesüra ozü kin kidong, ozü yimtsü yimer, ozü arogo, mesüra ozü ministry ta masü saka sa aria bilemba, Iba dakji alia oa, mulung sentsüji tuluba kümdakjang, iba mindset nung teyutsü ta asenoki sarasademdi. Romans 12:2 nung shia lir, renew your mind. Tanela asen den shitsüba. Aser iba ajanga asen jakla yimya yanglushitsüba shia lir. Tetezü asenok mindset ya fixed masü saka broad asütsüba. Litsü olushitsüba asenok mulung sentsüji. Ibaji ashir. Anungji asen taküm ajanga arok ajungtsü inyaktsüba Tsüngrem yimli aser Tsüngrem kuli süba nung olushia aotsü asoshi asen mindset ya olushidi ta ajungshir. Aser tanü na aser ni fixed mindset or growth mindset iba ana rongnungji koba traits asenok den lir shisadangdi. Tatembangbuba nung asenok litsü olushitsü asoshiji kechi inyaktsüla ta süra bangla, ano Yabesi sarasademba tagi ken meyipa odi. Yabesi sarasadem Tsüngrem nai ni moajang. Yabesi angatet Tsüngremji dang temoatsü ajak madak Kibur, Tsüngremji dang temoatsü tsüla. Aser James 1:17 nungji asenoki angutsü Tsüngremi dang temoatsü tajungtiba sempet aser temoatsüji Tsüngrem nungi angur. Tanabuba Putibu yang 7:14 nung yamai ashir. Nüburtemi ajemalua Tsüngrem dang sarasademra, pa jak bushira, aser temenen lenmang nung agi pilar bangla, Tsüngremi sarasadem langzütsü. Pai tatok agütsütsü asen menentem, aser asen lima aneptsütsü ta tenangzükba lir. Anungji iba küm tasen nung arungma, asenoki ajemalua, pei sasa ajemalushidi, Tsüngrem tejak bushidi, asen menen nangzükdi, aser asenoki Tsüngrem taoji ka meshidi, aser temenen lenmang nungi pila lidi. Yabes amaji atangji Tsüngrem, taküm aliba Tsüngrem den tenangzüktepba aser relationship yudi. Iba küm jakdang asenok nem kechi yuja lir, asenoki memetet, asenoki koma ka resolutions tem, plans tem yanglua ka. Anungji Tsüngremer tashi ain ka nendaka lir, iba tashi ain jagi dang asenok len anitettsü. Yabesi ano yamai sarasadem, ne ket kü dang, mesüra ne ket kü den liangma, ta pai Tsüngrem dang ashi. Taka, ta asüba ya Hebrew shi nung, tashi, ain, authority, iba dang ya ashir. Yabesi angatet Tsüngrem aten nung dang Tsüngremi pa taküm lenmang nung, atangji lenmang, shitakba lenmangji sayutsü. Tanü Tsüngremi dang asenok nem shitakba pa sentong lenmangji sayutsü ako. Aser Yabesi sarasademba, koba pa tenüngdak jaklok timtem ta liasü, iba to Tsüngremi pa mepiba anga temoatsü nung pa taküm melenshitsüba ama, Tsüngrem dak ya asenok taküm ya melenshitsüba tashi lir. Aser iba Tsüngrem yagi asenok koba nükjidong yutsür iba alima yok, iba nungji temoatsü nung rena odaktsütsübaji Tsüngrem dak tashi lir. Moatsütsübaji Tsüngrem ket nung lir. Anungji iba küm kechi jenjang ajurudir ajuruaka, Tsüngrem nem asen taküm len anidaktsür asen litsü olushidi ta ayongzüker. Tsüngrem oi asenok ajak moshia moajang. Happy New Year, church. What a great honor it is to stand before you today as we usher in a new year that the Lord has given us. On this first day of 2021, I welcome you to the Delhi Ao Baptist Church, for those who are all watching online. We pray that you will take the time to put aside the distractions of this past week and even the past year and get your focus on Jesus. Let us take this precious moment to thank our Heavenly Father for allowing us to meet here. Let us count it as an honor to see a year that was so extraordinary in our times, which has come to an end, and another one comes simply because of the mercies of the Lord. Psalms 122 verse 1 says, "I was glad when they said unto me, 'Let us go into the house of the Lord.'" Isn't it great to be in the house of the Lord today? Most likely, you are like the rest of us here who are absolutely thrilled to say goodbye to a year that presented challenges like we have never seen before. I have no doubt there are many things you would like to forget, but hopefully there are also many things that you would like to remember. I find it helpful at times in my own life when we can't figure out the why that we begin to focus on the what. In other words, begin to ask God what it is that He wants us to do in the coming days, in the weeks, and the months. So as we gather here today, let us be reminded of the need to hearken and be in the presence of a loving God so that He can work through to fulfill His purposes created for us. The celebrations that surrounds the beginning of a new year is rooted in the history of Israel's exodus from Egypt. In Exodus 35 to 40, when Moses came down from Mount Sinai, he gave to the congregation of Israel God's instructions for constructing the tabernacle. And after the people responded to Moses' appeal for materials and workers to build the tabernacle, God gave specific directions for its constructions. Exodus 40, verse 1 says, "Then the Lord spoke to Moses, 'You are to set up the tabernacle, the tent of meeting, on the first day of the month.'" This dramatic event in Israel's history can help us understand the importance of getting the new year off to a good start by planning a meaningful New Year's celebration in our churches, our families, and our communities. We pray today that during the first day of the year that you will experience the powerful presence of God like never before. Thank you to all those who have participated in making sure that the program for the season that has just gone by was a success. If it was possible, we would have continued without ending it. But anything that has a beginning has got an end. And we thank our pastoral team for guiding us through the celebrations and all those who found time to participate and make our worship and fellowship meaningful by sharing your unique gifts. Let us thank our Heavenly Father for allowing us to be alive and also the Holy Spirit for ministering to us. Be encouraged that our good Lord, who started the good work in us, will bring it to the completion in the coming year, a year that we look forward to with hope. Knowing that our God, who knows the beginning and the end, knows what is ahead of us and will walk with us. So let us depend on Him for the coming year too. And as I come to a conclusion, let me thank each one of you for coming to celebrate the new year and ushering it together as we strive to remain united as the Lord has commanded us. And when we come to the end of this program, we can declare that were it not for the Lord, we would not be where we are today. Have full blessings that comes only from the Lord. God bless you. Asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, ne dang sarasadema tenzükba ama, iba tekülem temoatsü nung nai len aniogo, nai moatsüogo, iba asoshi sentsüwangshi nenü agütsür. Iba küm tasen nai onok nem moatsüba asoshi Oba sentsüwangshi nenü agütsür. Onok iba küm tasen ka nung jajayonga mera tasen ka agidang, timtem khuret mesüra tsüngküm mongbo balala onoki temoatsü den külemi ajurutsü. Aser iba mapang ne taoji teka agi onok len aniang ni ta ne tsüngdang mepir. Oba, nai onok moajang, aser onok taküm ajanga nübur temoatsü angutsüsa, ne litsü olushitsüsa, aser ne yimli yangerba nung onoki shilem agia na kulisütettsü, ne taoji maneni agüjang. nai moatsütsü ta tamang ka onok iba tekülem tembangdang, Tsüngrem temeim, Yisu taochi aser Tanela Temeshi teti onok den tenang ta Kibuba taküm Tsüngrem dang mepir, ajiu ta sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen.